Sur la première carte, Marisson grimpe avec agilité le long d'un arbre, les yeux rivés sur de délicieuses baies frambies. Mais ce qu'il ne voit pas, c'est le gigantesque Ronflex, profondément endormi à ses pieds, immobile, paisible, en pleine sieste. Mais dans la scène suivante, tout bascule. Marisson perd l'équilibre et chute en plein vol. Heureusement, cette fois, Ronflex est bien réveillé. Bras tendus, bouche ouverte, il bondit pour rattraper le petit casse-cou. Et rassurez-vous, Marisson a atterri en douceur dans les bras du géant. Depuis ce jour-là, il a compris la leçon. Fini les acrobaties en hauteur. Désormais, Marisson préfère empiler quelques caisses, grimper calmement et surtout ne cueillir que des baies à sa hauteur.